Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Timor-Leste, FONTIL, Valente da Costa Pinto hateten, sidadaun estranjeiru tenke obedese ba lei vigora iha Timor-Leste kona-ba utilizasaun rai. Diretór Ezekutivu Fórum Organizasaun Timor-Leste, FONTIL, Valente da Costa Pinto hateten ida-ne'e hafoin enkontru diálogu nasionál iha salaun FONTIL Caicoli, Dili, segunda-feira, loron 19 fulan Setembru tinan ne'e. Relasiona ho kazu utilizasaun rai iha Marconi Fatuhada, Dili, Diretór Valente da Costa dehan, tuir loos tenke hapara prosesu konstrusaun hafoin hetan notifikasaun husi Ministériu Justisa. Ita tenke be obedese ba ita-nia lei sira. Se ministru bá hateten ona katak prosesu ne'e labele kontinua, labele fó nia halo nia knaar di'ak, loos nia tenke obedese, nia tenke para. Para bele hahú kedas prosesu ne'e. Tanba kuandu nia, señór ministru, ministru ida mak bá hateten ne'e para, ne'e quer dizer buat ruma ke seidauk loos. Ne'ebé loloos ne'e, ami husu, kualkér investimentu ka sidadaun ita tenke obedese ba lei. Se ita-nia autoridade másimu, mak ministru. Se nia haree depois ita ne'e labele kontinua, loloos ita obedese. Ne'e mak mai ami-nia perguntas. Tanba sá ministru halo despaxu? Mas ema la obedese. Ida-ne'e ami mós hanoin katak presiza tenke haree, liuliu ba ita-nia Parlamentu Nasionál be hanesan, ya, reprezentante povu. Ke hanoin sidadaun bele halo intervensaun. Tanba sá mak xinés ida, ema ne'ebé ke mai halo atividade komérsiu ida, ke koko atu la obedese ba ita-nia autoridade másimu, ba ministru nia despaxu. Nia mós dehan kualkér indivíduu ka kompañia ne'ebé uza rai atu halo investimentu tenke obedese ba lei. Tanba ne'e husu governu atu sériu halo intervensaun ba xineza ne'ebé koko atu la obedese ba. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, ema estranjeiru kontinua harii lutu uza kaleen hale'u rai problemátiku iha tasi-ibun, parte Marconi, Dili, maske Ministériu Justisa fó ona notifikasaun atu hapara prosesu konstrusaun. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.